Коронавирусӕй рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны дарддӕр къаддӕр кӕны. Ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ сты 4,7% къаддӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы. Уый хыгъд республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ныртӕккӕ ис 661 адӕймаджы. Ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй регионы медицинон уагдӕтты дзӕбӕхгӕнӕн бынӕттӕн сӕ 30% у уӕгъд. Ныртӕккӕ сывӕллӕтты клиникон рынчындоны ковид-инфекциимӕ ис 65 пациенты, уыдонӕй ӕртӕ сты уӕззау уавӕры, иу реанимацийы. Ӕмбырды ӕрдзырдтой вакцинацийы фарстатыл дӕр. Къуырийы дӕргъы хӕцгӕ низы ныхмӕ прививкӕ скодтой 8 800 цӕрӕджы. Уый къаддӕр у раздӕримӕ абаргӕйӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствойӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй ковиды ныхмӕ иммунизаци ацыдысты ӕрмӕст дыууын азты ӕнӕхъӕнмӕ 9.10%. Уый у Уӕрӕсейы ныллӕгдӕр бӕрӕггӕнӕн. Ӕмӕ кӕд коронавирусӕй рынчынты уавӕр гыццыл фӕхуыздӕр, уӕддӕр иумӕйагӕй эпидемиологон уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Республикӕйы парахат кӕны ӕхснырсӕг. Тагъд ӕххуысы станцӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ, дохтыртӕм чи фӕсиды, ахӕмтӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Сӕйрагдӕр цӕрджытӕ дзурынц грипп ӕмӕ ӕхснырсӕджы тыххӕй. Регионы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй та куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ дистанцион хуызы ахуыр кӕнынц 34 къласы. Вице-премьер Александр Реутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕниздзинады уавӕр фаг кӕй нӕ фӕхуыздӕр, уый тыххӕй эпидемиологон мадзӕлттӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны афон нӕма у. Аппаратон ӕмбырды кӕронбӕттӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фӕсидт, цӕмӕй улӕфӕн бонты дӕргъы цӕрджыты ӕнӕниздзинадмӕ уа уӕлдай цӕстдард.